Abatuura b'omuruka gwa Rugarama omu gomborora eya Bubare omuri Kashari Mbarara bayakiira Loyda Twinomujuni oyetsimbire aha ntebe y'omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Mbarara n'amashemererwa maingi kandi ogu yaabashaba okutoorana abeebembezi abarabareetere entunguuka. Hati mwena mutegyere sayidi ya bumosho, hati muhindure muze sayidi ya gira ki? Baasebo naamanya noshusha oti ngu akatimba aku mwataire omu nyanja ya Galiraaya eya paramenti, noshusha ngu kata sayidi ya bumosho na naanye mbarumu. Mbwenu obu n'obwire tuteeke omu sayidi ya gira ki? Ya buryo. Okwo aheeru n'ebi naakopireyo nibyo ndikuba niinyenda ngu naitwe bituhikeho kwonka amaani gaguma gari makye ahabw'okugira ngu ndi kansara. So mbwenu obu naabaire nimbarondamu akaruuru kandi mbashaba kandi mbakonsarutinga kugira ngu mubaase kunyikiriza nyesimbe kandi mwanyikiriza mbwenu eizooba eri naija kubagambira ngu bakampandiika. Obwo harikuburayo esaabiiti ibiri zonka okuteera akaruuru k'abany'eishengyero ahabw'ekibiina kya NRM, Loyda ashaba abatuura okuteera akaruuru k'obusingye. Boona bashemereirwe Kwihaho nimbashaba rukundo na n'akaruru k'obusingye. Akaruru k'obusingye mwahurira? Eby'okurwana, manya kutaagura ebishushani, manya kugira ota, ebyo mutabizamu. Ogu hoona nawe yaabugana abatuura ba waadi ya Bisya omuri Rubindi Rumba Town Council kandi oku naho bamwakiire n'abashemererwa kandi abatuura baatugambira ebirikubateganisa. Ebizibu ebi twine omu sheera omu, eky'amaani munonga n'amaizi agakutusaasa. Twine nayikondo zaitu ibiri zoona zibaire zifiire. Ekibanza kya byona kuruuya turi nk'abazigaire titugireyo nangwa n'eishenyerazi na rimwe. Omugandi abatuura okuruga omuri Bugongi Town Council omu disiturikiti eya Sheema barabwirwe okuruga omu rwanju n'entaro zitaine muhoho. Ebi bigambirwe Professor Ephraim Kamuntu obu abaire nabuganaho abatuura ba Bugongi Town Council arikuronda obushagiki. Obururu bwa Kamuntu na yunivasite nimwo burikwija kubanza yunivasite omu kyanga eki. Kamuntu oye! Muruge aha ruhuzyo! Oruhuzyo ruriyo nirwija nibaza kureeta ebipiira babitambike aho bagire ngu nibaza kubareetera amaizi. Bareete ebikondo by'amashanyarazi babitambike aho ngu nibaza kubareetera amaizi. Babareetere ambyurensi ebatiirize baheza omu bururu nibaza kugigarurayo. Mureke tuteere akaruuru k'enshonga muruge omu mucuucu. Babarindiire omu mucuucu ogwo emyaka etaano egyo ehweireho, mbwenu mureke tugire ngu no, enough is enough. Mbwenu obwa hati Gongi nitwenda ngu tutunge yunivasite kandi owaakitandikire ni Kamuntu kandi haine ei kyangiire. Abanyadiini n'abatuura ba buriijo nabo bahabwire abantu omu karuuru akarikuza kuteerwa. Abashomesa nimumanya ebyanyu. N'ondi omushomesa mbwenu eki mureebukye ngu twamurongorora omu kabokisi. Abashomesa mubazima. Emyaka etaano tufeereirwe ahakuba tihaine eki tufunire. Omushaija Kamuntu akaija yatureetera amashanyarazi, yatureetera amaizi, abaire nakutukorera oruguuto okwo nk'owaagiireho akatukorera embandama. Akaruuru k'okutoorana abany'eishengyero ahabw'ekibiina kya NRM nako kuteerwa ahari Okwezi 16 Okwamushanju omwaka ogu. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Mike Atwakiire.